Assalamualaikum ya, kali ini saya mau ganti HP Realme C1. Ini sama yang punya salah cara ngebuka back covernya. Dia nyerah terus dikasihin ke saya untuk benerin. Rencananya ini mau ganti baterai sama baterai ini. Oke, kita langsung aja. Ini harusnya dibukanya dari sini ya, bukan membuka cover belakang ini. Kita cari dulu. Nah, ini sebelumnya SIM cardnya dikeluarin dulu. Kemudian kita lanjut buka. Ini pakai kuku saja, nggak pakai alat dah. Oke, hati-hati. Nah, seperti ini. Ini kita buka dulu si cover PCB-nya. Kemudian kita buka soket baterai. Nih, jadi pinggir. Nah, dan kita buka baterainya dengan menarik ini ya. Oke, kita langsung pasang aja baterai yang baru. Karena nggak ada perekat, kita pasangkan perekat. Saya pakai double tip aja. Sambungannya dilepas dulu biar tidak mencindul. Kemudian kita kemudian kita pasangkan konektornya. Ini sepertinya baterainya lebih kecil dari bawaan. Kenapa? Iya. Agak kurang masuk ke atas.
angkat dulu baterainya karena pasang dulu konektornya sebelum merekatkan karena ini posisi kabelnya. Oke, kurang presisi ya posisi kabelnya. Ada celah, ada gap lumayan. Udah. Kita coba hidupkan. Nah, ini kita lem ya. Kita lem. Kita bersihkan lem-lem yang keluar dari jalurnya. Kemudian kita pasangkan kembali. Touchscreen nggak mau. Oh iya, lupa back covernya saya lupa pasang. Pantesan tadi kok kayak ada yang lupa. Oke, jadi begitu ya teman-teman cara mengganti baterai Realme C1. Semoga bermanfaat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.